Suusabaasis on tantsunud pidu, see toimub siin igal õhtul. Noorte kehade vallatust ruum on täis ja villaste sokkide lõhna. Turgas mustendab kaaneta klaver, teda lokkides lontkõr piinab. Vana klaver teeb meeleni haleda. Akna taga on härmatan kuuse, üle järve viib puu valge raga. Vana klaver, kas metsade muusikat sa veel suudaksid tunnetada? Aastaid tagasi talve hommikul, küllab mäletad vana poiss niivi. Hästi tasa, sest kõik alles magasid, sinul mängiti killuke kriigi. Juba siis olid plahvitsult kollased, hääl kui Armstrongil katkev ja käde. Juba siis näisid üdinid tülpinud, ega meie siin sõtkunud vähem. Entsel ammusel talve hommikul, nüüd ma reedan siin ära solnu. Ühe armunud näitsiku sõrmede all, sa ohkasid just nagu solneid. Praegu teeskleded hambad ristis, vastu tahtmist ja tõdedeta. Sa klimberdad šeike twistideks, ära loodagi sõber mind petta. Süda ööni sa kibeskund ilmel, uut põlkonda hullutab müüti. Aga hommikul neljal käel mängijaid, ikka jälgid sa kaaneta.